Ti surat ni San Pablo kadagiti taga Galacia. Galacia Kapitulo 1. Kada kayo akamkameng dagiti iglesia iti Galacia. Awaten nyo ti kablaaw mi kada kayo. Siyak ken dagiti amin akakabsat ditoy. Sapay kumata parabor kental na, ti ited kada kayo ti Diyos nga Ama tayo. Kastamet ni Apo Hesukristo. Inted ni Kristo ti biyag na, gapo kadagiti basbasol tayo. Kas mayan nurot iti pagayatan ti Diyos ken Ama tayo. Tapno wayawayaan na kayo iti daytoy agda maalubong anapnuan iti kinadakes. Madaydayaw kuma ti Diyos iti agnanayon. Amen. Siyak ni Pablo, tinaggapuan daytoy asurat. Tipan nakaayab ko akas apostol, ket saan nagtaod iti tao, wenno babaen iti tao, no di ket nagtaod ken Hesukristo, ken iti Diyos Ama, anamagungar ken kuana. Mas daawak kada kayo. Naglaka kayo kit din, amang tallikod iti nangayab kada kayo, babaen iti parabor ni Kristo. Ket sumurot kay iti sabali nga ebanghelyo. Kinaagpaysuna, awan sabali nga ebanghelyo. Kunak daytoy agsipod taadda tattao amang riribok kada kayo, ket kayat da abalikugen ti ebanghelyo ni Kristo. Ngem uray no da kami, wenno maysa nga anghel nga aggapo sa dilangit ti mangikasaba kada kayo iti ebanghelyo, ama isupadi iting kasabami kada kayo, mailunod kuma. Nasaomi idin, ket ulitek manen. Ano adda mangikasaba kada kayo iti ebanghelyo ama isupyat iti inawat yon? Mailunod kuma. Iti kastoy a panagsaok, saan ko asapsapulen ti anamong dagiti tattao iti sasawat. Ti pananganamong iti Diyos ti sapsapulen. Panggep ko kadi tagbalin analatak kadagiti tattao. No kasta ti panggep ko, saan arumbeng nga adipen nak ni Kristo. Kakabsat, ibagak daytoy kada kayo. Saan nga aramid ti tao ti ebanghelyo nga ikaskasabak? Saan nga inted wenno insuro daytoy iti sa sinuman a tao, no diket impaltiing a mismo ni Hesukristo. Nadamag yon no kasano ti panagbiag ko, iti napasnekak apasorot ti Judaismo. No kasano ti nakaro a panangidadanes ko, ken panangipakat ko iti amin a kabaelak amang dadael iti iglesia ti Diyos. Inartapak ti kaadwan, kadagiti kasadarak, ken kailyak a Hudyo, iti panangannurot kadagiti annungen ti Judaismo. Napaspasnekak ngem isuda, anangan nurot kadagiti pannursuro dagiti kapuunak. Ngem uray idi sa anak pay anayanak. Pinilinak ti Diyos babaen iti parabor na. Ket inayabannak ngagsirbi ken kuana. Idi ingkeddeng ti Diyos nga ipakamu kanyak ti anak na, tapnoy kasabak kadagiti hentil tinaimbaggadamag, may papan ken Hesukristo. Diyak nakiuman iti uray siya sinuman. Diyak met napan ijay Jerusalem, anakiuman kadagiti apostolis ngemon unangem siya. Napanakit di adagos ijay Arabia, ket kalpasan na, nagsubliak ijay Damasco. Napanaklaeng ijay Jerusalem, kalpasan ti 3 atawan, tapno sarungkarak ni Pedro. Nakipagtaengak kenkwana iti 15 nga aldaw. Awan nakitak kadagiti apostoles, no dila ni Santiago akabsat ti Apo. Pudno daytoy nga isursurat ko, ammo ti Diyos asa anak nga agululbod. Kalpasan na napanak kadagiti luglugar iti Syria ken Cilicia. Kadagidi a tiempo, didakpay nakitkita dagiti Kristiyano ijay Judea. Tilaeng amuda isu dagiti mangmangegda. Tinangidadanes kada tayo idi, may saitan amang ikas kasaba iti daytamet la apamati
aginandat na apukawen. Ket dinaydayaw dati Diyos gapu kanya. Galacia Kapitulo 2. Nagsubliak ijay Jerusalem kalpasan ti 54 tatawan. Kaduak ni Bernabe. Ingkuyog kumat ni Tito. Napanak tempalting ti Diyos amasapol amapanak. Iti pan nakisangok kadagiti panguluan ti iglesia. Impalawag ko kadakwada ti ebanghelyo nga ikaskasabak kadagiti hintel. Diyak kayat ngawan ibunga ti nagbambanugak iti napalabas. Ken ti pagbambanugak iti agdama. Oray no Grego ni Tito akaduak. Saan anapilit amakugit. Nupay kayat idi akugitan ti sumagmamano alalaki anakitipon iti grupo mi anagpamarang akas kakabsat. Simrek asililimod dagitoy atat tao akas ispya. Tapno amunda ti wayawayami anagtaod iti pan nakikaysami ken ni Kristo Jesus. Kayat da kami atagabuan. Ngem pulos adi kami manugot iti kayat da. Tapno masalimot matan asitatalged kada kayo ti kinapodno ti ebanghelyo. Ngem dagiti kasla pangulo, kunak da ito'y tasana nasken kanyak ti kinasasino da, agsipod da sana kitaan ti Diyos da kinruar alangan. Kunak ngawan baro abanag anaisingasing da kanyak. Nabigbig da kiti nga inted ti Diyos kanyak ti trabaho amang ikasaba iti ebanghelyo kadagiti hintel. Kasmet iti panangited na iti trabaho kini Pedro, amang ikasaba iti ebanghelyo kadagiti Hudyo. Tanagbalinak nga apostol kadagiti hintel, babaen iti pannakabalin ti Diyos. Akasmet iti panagbalin ni Pedro nga apostol kadagiti Hudyo. Binigbig da Santiago, Pedro ken Juan amay bilang apapangulo, nga intalek ti Diyos kanyak daytoy na isang sangayan at trabaho. Daytoy ti gapuna alinamano da kami kine Bernabe, kas pakakitaan iti panagkakadwami. Nagaanamungan mi ngagtrabaho kami kadagiti hintel, ket agtrabaho damat kadagiti Hudyo. Tila ang dinawat da iso ti pananglaglagip mi kadagiti napanglaw kadakwada. Isumot ting kagkagumaak nga ar-aramiden. Idi may ni Pedro iti Antioquia. Sinupyat ko iti matang dagiti tattao, agsipud ta nalawag a nagbiddot. Ngamin tamasansan idi amakilanglang kadagiti hentel amamati. Napasamak daytoy sakbay ti idatateng ti sumagmamano alalaki nga imbaon ni Santiago. Ngem idi nakasangpet da sadyay, naging inot ni Pedro nga madayo kadagiti hentel, ket dinan kayat ti makisango kadakwada iti panganan, gapu takabuteng na dagiti mangipapilit iti pannakakugit dagiti hentel. Nagbuteng meten dagiti dadduma akakabsat a Hudyo akas kenkwana, ket nesursurot pay ni Bernabe. Idi nakita kasan analinteg tar aramiden da, ket saan amayan nurot iti kinapodno ti ebanghelyo. Kinunak kini Pedro iti sangwanan da amin. Maysa ka a Hudyo, ngem agbibiyag ka akas maysa a hentel, saan akas Hudyo? Apay apilitem dagiti hentel ngagbiag akas Hudyo? Pudno anayanak kami a Hudyo, ket san kami akas kadagiti kunkunada a hentel a managbasol. Nupay kasta, ammumi a mapalinteg ti tao iti sangwanan ti Diyos, babaan iti panamati na ken ni Jesucristo, asaan kitdi a babaan iti panangtungpal na iti ipaannurot ti linteg. Namati kami met kini Kristo Jesus, tapno agbalin kami analinteg iti sangwanan ti Diyos, babaan iti pamatimi ken Kristo. Saan a babaan iti panagtungpal iti paannurot ti linteg. Taawan ti tao a mapalinteg iti sangwanan ti Diyos, babaan iti panangtungpal na iti ipaannurot ti linteg. Ngarod, no maibilang kami ama nagbasol, gaputa ikagumaan mi tagbalin analinteg iti sangwanan ti Diyos, babaan iti pannakikaysami kini Kristo. Kayat na kadiasawan ani Kristo tinangisungsong iti panagbasol, saan? No bangunek manen tinalpas kon arinakrak, mapaneknekan asal salungasingek ti linteg.
Ngem no may papan iti lintag, natayakon. Timot lang lintag tinang patay kanya. Ket iti kasta, agbiagak tapno agserbiak iti Dios. Natayakon anairaman ken ni Kristo iti krus na. Iti kasta saanen na siyak tagbibiyag, no diket ni Kristo ti agbibiyag kanya. No kasano ti panagbiag ko itan, agbiagak a maipaay iti pamati iti anak ti Dios. Anagayat kanya ken nangted iti biag na gapo kanya. Jak iwak ti parabor ti Dios. No mapalinteg ti tao iti sangwanan ti Dios babaen iti linteg, awan nga rod ti sirsirbi ti ipapatay ni Kristo. Galacia Kapitulo 3. Nagnengneng kayo kit din at taga Galacia. Siya sino aya tinangalilaw kada kayo. Nalawag lang aruden ana ipakita kada kayo ana ilansa ni Hesukristo iti krus. Saludsudek man daytoy. Inawat yo kadi ti Espiritu ti Dios babaen iti panangtungpalyo iti ipaannurot ti linteg. Wenno babaen iti panagdengeg ken panamatiyo iti ibanghilyo. Nagmaag kayon. Nang rugi kay iti baro a biagyo babaen iti Espiritu ti Dios. Ita, kayat yu kadin tagpatingga babaen iti nainlasagan awagas? Pulos kadi nga awan sirsirbi dagiti amin apadasyo? Kunak nga adda. Ited ti Dios ti Espiritu na ken agaramid kadagiti milagro kada kayo. Aramiden na kadi dagitoy gapo tatong tungpalen nyo ti ipaannurot ti linteg, wenno gapo ta dumngeg ken mamati kayo iti ibanghilyo, ket ita masapol nga amirisen tayo ti padas ni Abraham, kun natin nasantuan a surat. Namati ni Abraham iti Dios ket gapo iti pamati na, imbilang ti Dios analinteg. Ngarod, masapol abigbigen nyo adagiti addaan pamati, isuda tinapaypayso a kapututan ni Abraham. Impakpakauna tinasantuan na surat, apalintegen ti Dios dagiti hintel, babaen iti pamati. Ket na ipakaammo tinaimbagadamag ken ni Abraham. Sikanto ti ramaten ti Dios iti panangbendisyon na iti amin asang katawan. Namati ni Abraham ket nabindisyonan. Mabindisyonan met ngarod dagiti amin a mamati akas kenkwana. Nailunod dagiti mangipagarop nga awaten to ida ti Dios. Gapo iti panagtungpalda iti linteg. Dako na tinasantuan a surat. May lunod ti siya sinuman asaan nga agtungpal iti amin a naisurat iti libro ti linteg. Ita, nalawag nga awan ti agbalin a nalinteg iti sangwanan ti Dios, babaen iti linteg. Dako na tinasantuan a surat. Agbiagto ti pinalinteg ti Dios babaen iti pamati. Ngem saan ngagbatay ti linteg iti pamati, no di ket kas kuna tinasantuan a surat. Agbiagto babaen iti linteg ti siya sinuman amangan norot iti amin nga ipaannong ti linteg. Ngem idinagsagaba ni Kristo gapo kada tayo. Nawayawayaan na tayo iti panangukom ti linteg. Kas kuna tinasantuan na surat. Naukom ti siya sinuman a maibitin iti kayo. Inaramid ni Kristo daytoy, tapno maited kadagiti hintil ti bendisyon nga ingkari ti Dios kini Abraham, babaen kini Kristo Jesus. Ket awaten tayo kumati Espiritu, nga ingkari ti Dios babaen iti pamati. Kakabsat iti pamati, aramatek ti inaldaw a pangarigan. No agtulag ti dua a tao ket pirmaan dati pagtulagan da, awan ti makabalin amang waswas wenno mangbalbaliw iti nailanad. Ita, addaing kari ti Dios kini Abraham ken iti kapututan na. Saan ako na ti kari ken kadagiti kapututam. Kayat na asawen, adu atat tao, ngem kunana, ken iti kapututam.
Kayat naasawen, may salaeng a tao nga iso ni Kristo. Daytoy ti kayat ko asawen. Nakitulag ti Dios ket ingkarina atong palen dayta atulag. Tilinteg anaited kalpasan ti upat a gasot 30 atawan. Di na mawaswas dayta atulag ket di na met maukas ti kari ti Dios. No agbatay itilinteg ti sagot ti Dios, saanen a maibatay iti karina. No pay kasta inted ti Dios ti sagot na kini Abraham, agsipod taing karina ken kuana. Anya nga rod ti panggep tilinteg na ited tapno ipakita na no anya ti panagsalungasing. Nairanta ngagpatingga intud umay ti kapututan ni Abraham, anak itedan daytoy akari. Dagiti angheles tinangted itilinteg, babaen iti maysa a tao akas mangibabaet. Ngem saan a masapol ti mangibabaet, no may salaeng ti makitulag, ken may sa ti Dios. Kayat kadi asawon daytoy at tilinteg maipusor kadagiti karkari ti Dios? Saan? Tano adda ko malinteg ana ituyang amangted iti biag. Mapalinteg nga rod ti tunggal maysa iti sangwanan ti Dios, babaen iti panangtungpal na iti dayta alinteg. Ngem kuna ti nasantuan na surat, nga adda ti intiro alubong iti babaen ti pannakabalin ti basol, tapno maited kadagiti mamati ti naikari as sagot, babaen ti pamati ken ni Hesukristo. Ngem sakbay nga imay ti tiempo a mabalin dagiti tattao ti mamati. Kasla tayo balod nga impupok tilintag, agingga a maiparangarang daytoy a pamati. Ngarud, inaywanan na tayo tilintag, agingga iti ay ni Kristo, tapno agbalin tayo analintag iti sangwanan ti Dios, babaen iti pamati. Ita tapanawenen a mamati dagiti tattao, agpatinggamutten ti panangaywan tilintag kada tayo. Anak na kayo amin ti Dios, babaen iti pamati, gapu iti pannakipagmaymaysayo ken ni Kristo Jesus. Nabunyagan kayo iti pannakipagmaymaysayo ken ni Kristo, ket iti kasta ingkawsyo a mismo ni Kristo. Ngarod, awan ti pagdumaan ti Hudyo ken Hentil, ti tagapo ken ti siwayawaya, ti lalaki ken ti babayi. Maysa kayo amin ken ni Kristo Jesus. No tao na kayo ni Kristo, kapututan na kayo nga rod ni Abraham, ket awaten yon to tingkari ti Dios. Galacia Kapitulo 4. Kastoy ti kayat ko asawan, no ubing paylaeng ti agtawid, maibilang atagabo no pay iso ti akin kukwa iti amin. Adda dagiti mangaywan ken kuana, ken manarawidwid kadagiti sanikwa at agikwaen nanto, agingga atumanon ti tiyempo nga ingkeddeng ti amana. Tagabo na tayo met idi dagiti nainlubungan apan nakabalin, sakpay anataengan tayo iti espiritu. Ngem iti dimtengen ti tumutop a tiyempo, imbaon ti Dios ti mismo nga anak na. Imay anayanak iti babae, nagbiag iti babaen tilinteg dagiti Hudyo, tapno subbuten na dagiti adda iti babaen tilinteg, ket agbalin tayo nga anak ti Dios. Tapno maipakita nga anak na kayo ti Dios, imbaon na ti espiritu ti anak na iti puspuso tayo. Daytoy ti espiritu nga umawag iti, Ama, tatangko. Ngarod, saan kan atagabo, no di ket maysakan nga anak. Ket gaputa anak na kati Diyos, ited nakin ka dagiti amin nga adakin kuana nga ipatawid na kadagiti anak na. Idi saan nyo pay nga ammo ti Diyos, tagabo na kayo dagiti parswa asinan Diyos. Ngem ita taammo yun ti Diyos. Wenno, kunakit di, ita taammo na kayon ti Diyos, apay at arigagayan nyo tagsubli kadagiti nakapoy,
ken nakay-ay nga agturay nga espiritu, apay akayat yumanen ti patagabo kadakwada. Ngilinin nyo paikit din dagiti ibilang yo ana isang sangayan nga aldaw, bulan, panawen ken tawen. Yam amak kayo, amangan no awan sirsirbi tinagbanugak kada kayo. Kakabsat ko, yunay-unay ko ngagbalin kayo akas kanyak, yan tangay ta nagbalina kon akas kada kayo. Awan dakes ngay naramid yu kanyak. Ammuyo no apay ng ingkasabak kada kayo ti Ebanghelyo, iti umuna agundaway. Gapo, tamasakitak idi. No pay dakkel ang nakasuutan nyo ti salunat ko, didak inumsi, wenno tinalikudan. Inawat dakit di akas iti panangawat yo iti anghel ti Diyos. Wen, inawat dak akas iti panangawat yo kini Kristo Jesus. Kas taunay tiragsak yo idi. Anya kadi tinapasamaken, makunak da ito'y maipapan kada kayo. No mabalin lakuma, uray swaten nyo pa'y idi dagiti matayo kat ited yo kanyak. Ita, nagbalinak ka din akabosoryo, kapo taimbagak tipod no? Napig sa unay ti kalikagom dagita sa bali at tattaok, amang gunod iti panagtalekyo. Ngem saan anasaya at tipanggapda. Kaya't dalang amaisina kayo kanyak, tapno sumurot kayo kadakwada. Ita, nasaya at matikaadda iti kasta a panagkalikagom, nulaket na imbag ti panggap. Pudno daytoy akan kanayon, saan la ano addaak kada kayo. Ingungutek nga anak, mariknak manen nga agrigatak akas iti panagpasikal ti maysa nga ina, agingga nga agbalin kayo apudpudno apasurot ni Kristo. Adda akla kuma iti dinnayo ita tapno agbaliw da iti riknak. Madanaganak unay kada kayo. Saludsudek man kada kayo ngagtarigagay apa iturayan iti lintag. Ammuyo kadi ti pudno aka ipapanan ti lintag. Naisurat nga dadwa alalaki nga anak ni Abraham. Maysa ti anak na iti tagabo, ket ti maysa iti si waya-waya a babae. Naipasngay ti anak ti tagabo akas iti kadawyan apan nakayanak. Ngem ti anak ti si waya-waya, naipasngay apakatungpalan ti kari ti Diyos. Mabalin a maawatan akas pangarigan, dagitoy abambanag. Dagiti dua a babae, iladawan dati dua atulag. Ti babae a nagipasngay kadagiti tagabo nga anak, iso ni Agar. Iladawan na titulag a naaramid iti bantay Sinai. Iladawan ni Agar ti bantay Sinai ijay Arabia. Ket kayarigan na ti agdama a syudad ti Jerusalem, a natagabo agraman dagiti amin nga umili sadyay. Ngem si waya-waya tinailangitan a Jerusalem, ket iso ti inatayo. Dakuna tinasantuan a surat. Agragsak ka, babae nga awanan anak, agpukkaw ken nagdiri ka iti rag-o. Sika adipay nakariknay ti rigat ti agpasikal. Tad aduntot ti anak ti babae, anabaybayan, ngem ti babae nga adda iti denna ti asawa na. Ita kakabsat ko, kas ken ni Isaak, anak na kayo ti Diyos. Da kayo ti pakatungpalan ti karina. Kadagidi a panawen, ti lalaki a naipasngay akas kadagiti ubing a kadawyan a mainaw ken mayanak. Indadanes na tinaipasngay babaen iti Espiritu ti Diyos. Kasta pa ti mapaspasamak agpapanita. Ngem anya ti kuna tinasantuan a surat, kunana. Pagtalawem daytoy atagabo ken ti anak na a lalaki, ta ti anak daytoy atagabo saan a makipagtawid iti sanikwa ni amana, akas iti panagtawid ti anak ti si waya-waya a babae. Ngarod kakabsat ko, saan at itagabo a babae ti inatayo,
no diket ti siwayawaya. Galacia Kapitulo 5. Winayawayaan na tayo ni Kristo. Kaya't naasawan, apudno asiwayawaya tayo. Agtalinaed kayo nga rod, akas nawayawayaan at tao, ket diyo ipalubos nga agbalin kayo manen at agabo. Dumngag kayo, siyak ni Pablo. Ibagak kada kayo, ano ipalubos yo amakugit kayo, kaya't naasawan nga awan sirsirbi ni Kristo kada kayo. Balaagak manen ti siya sino man nga agpakugit. Rebeng na atong palen ti entero alintag. No tarigagayan nyo ti mapalintag, iti sangwanan ti Diyos, babaen iti panagtungpalyo iti lintag. Naisina kayo kini Kristo, ket nailaksid kayo iti parabor ti Diyos. Iti biagmi, namnamaen mi ngagbalin kami analintag iti imatang ti Diyos, babaen iti pannakabalin ti Espiritu, gapu iti pammati mi. Ta iti pannakikaykay sami ken ni Kristo Jesus, awan paggidyatan ti pannakakugit wenno saan a pannakakugit. Tinasken kiti, isu ti pammati ngagtrabaho babaen iti ayat. Naimbag unay ti inrugiyo nga aramid. Siya sino kadi tinang pasardeng kada kayo nga agtulnog iti pudno? Kasano ti panangalukoy na kada kayo? Saan nga aramid daytoy ti Diyos anangayab kada kayo? Kastay kunadan. Ti basit a lebadura, pabusugen natin entero amasa. Ngem gapu iti pannakikaysa tayo iti Apo, agtalikak asaan nyo asuroten ti sabali a kapanunutan. Dusaen to ti Diyos ti siya sino man a tao amang riribok kada kayo. Iti biyangko kakabsat, no ikas kasabak anasken ti pannakakugit, apay a maidadadanesak paylaeng? Nupudno nga ikas kasabak daytoy, awanen ti riribok a patauden ti panangikas kasabak iti krus ni Kristo. Nayunan pa'y kumadag iti mangriribok kada kayo ti aramiden da. Uray no sugat-sugaten da dagiti bagbagida. Iti biyangyo kakabsat ko, naayaban kayo nga agwayawaya. Ngem saan adaytoy awayawaya ti panggapanyo amang ipalubos, nga iturayan na kayo ti tarigagayo akas tao. Agtitinulong kayo kitdi gapo iti ayat, tamadagop ti amin alintag iti maymaysa abilin. Ayatem ti padam a tao akas iti pagim. Ngem no kas kayo la kadag iti animal nga agkikinnagat ken agdidinnangran, agannad kayo amangan no agiinnibus kayo. Daytoy ti kayat ko asawen. Ituloy yo ti paidalan iti Espiritu, ket di yo pagustuan ti tarigagay ti kinatao yo. Ta maibusor ti tarigagay ti Espiritu iti tarigagay ti kinatao. Maibusor met ti tarigagay ti kinatao iti tarigagay ti Espiritu. Agbinusor dagitoy, kayat na asawen, di yo maaramid ti kayat yo nga aramiden. No idalan na kayo ti Espiritu, saan na kayo nga iturayan ti lintag? Nalawag a makita ti aramid ti kinatao. Iso dagitoy, pannakikamalala, kinarugit, kinaderrep, panagrokbab kadagiti di Diyosen, panagan-anito, panagiginnura, panagaapa, panagiinnimon, panagpungpungtot, kinaagom, panagiinnapal, panagbarbartek, nalabes a panagragragsak, ken daddumapay akas kadagitoy. Balaagan kayo ita, akas panangbalaag ko kada kayo iti, adagiti agaramid kadagitoy, di dan tumairaman makipagyan iti pagarian ti Diyos. Ngem ti Espiritu patauden na ti ayat, rago, talna, anos, kinamanang nga asi, kinaimbag, kinamatalag,
kinapakumbaba ken kinamanagtepel. Awan tilinteg a maibusor kadagitoy. Ket kadagiti pasurot ni Kristo Jesus. Inlansada ti daan a kinatao da, agraman ti amin agartem, ken naindagaan at tarigagay. Inikkan na tayo ti Espiritu iti biyag. Masapol nga iturayan namat ti biyag tayo. Ditay kuma agpalangguat, wenno agpipin na sakit, wenno agiin napal. Galacia Kapitulo 6. Kakabsat ko, no adda maduktalan nga agaramid iti anyaman akita ti kinadakes. Da kayo nga agtungtungpal iti Espiritu, iturong na kuma iti nasayaat adalan. Ngem masapol asayaaten nyo abagbagaan. Annadan nyo dagiti bagbagiyo. Amangan lakit di no masulisog kayo met. Agtitinulong kayo iti pakadagsenan ti tunggal maysa tapno matungpalyo ti linteg ni Kristo. No pagarupen ti maysa a tao nga adda kabaalan na, idinto nga awan met, al-allilawen na laeng ti bagina. Masapul nga usigen ti tunggal maysa ti bukod na nga aramid. No naimbag, mabalin na apagpanakkel ti gapwanan na. Saan a masapul nga idilig na ti gapwanan na iti gapwanan ti sabali a tao. Masapul abaklayen ti tunggal maysa ti bukod na nga awit. Ti tao a masursurwan iti na Kristyanwan a mensahe, rebeng na nga ibingayan ti maestro na kadagiti amin nga adaken kuana a naimbag. Diyo alilawen dagiti bagbagiyo, saan amarabrabak ti Diyos. Apiten to ti tao ti anyaman nga imula na. No agmula nga agpaay iti bukod na anaindagaan at tarigagay, apiten nanto ti patay. No agmula nga agpaay iti Espiritu, apiten nanto ti biyag nga agnanayon. Isot gapuna, adi tayo kumamauma nga agaramid iti naimbag, tadumteng to ti tiyempo nga agapit tayo no di tay maupay. Ngarod, no adagondaway tayo, agaramid tayo iti naimbag a maipaay kadagiti amin at tao. Nang runa kadagiti kakabsat tayo iti pamati. Kitaan nyo ti kadadakkel dagiti litra nga isursurat ko kada kayo, babaen iti mismo nga imak. Dagiti tattao amang ipapilit a makugit kayo, isuda dagiti agpabuya, tapno aglatakda, ken mangipangas kadagiti banag a makita. Nupay kasta, aramiden da daytoy, tapno malisyan da ti panagsagaba, a maipatay kadakwada gapo iti krus ni Kristo. Tauray dagiti nakugit, di dametong palen tilintag. Kaya't da a makugit kayo tapno mabalinda nga ipasindayag, nga anamungan nyo daytoy a seremonya. Ngem itibiyang ko, tilaeng cross ni Apo tayo a Jesu-Kristo ti pagpasindayag ko. Tababaen iti krus na, natay ti lubong kanyak. Ket natayak met iti lubong. Saan anasken no kugit man wenno saan ti tao. Tinasken ket ti panagbalin a baro a parswa. No maipapan kadagiti agtungpal iti daytoy a pagalagadan iti biagda, sapay kuma taagturay ti talnaken kinaimbag kadakwada, ken kadagiti tattao ti Diyos. Kas panggibos kunak ti kastoy. Awanen kuma ti mangted kanyak iti rerebo. Ta ipakita dagiti piglat iti bagi at agabunak ni Jesus. Kakabsat ko, sapay kuma tamaaddaan kayo amin iti parabor ni Apo tayo ay Jesu-Kristo. Amen.